Matod pa sa iyang pulong sa Salmo 104. Sulod kamo sa iyang templo, ug pasalamati siya dito. Sulod kamo sa iyang balaang puloy-anan, ug dayga siya dito. Pasalamati ug dayga siya. Hallelujah! Amen! Hallelujah! Glory to Jesus! Amen! Hallelujah! Salamat sa iyong pagkalingan ko, Jesus Christ! Hallelujah!
gyud sa among mga pagsimba dinha kanimo, Lord God. Ikaw ra gyud ang among pagadaygon, pagasimbahon o pasalabatan sa tanan, Lord God.